Vous avez la parole, prenez-la, mon vieux. Au cœur de la réserve de Patsunga s'est établie une singulière communauté de petits mammifères. Ils ont élu domicile dans des minuscules cavités où chaque individu vient nicher dès le lever du soleil. Oui, et donc voilà. Quoi. Bienvenue dans le territoire inexploré de ce petit groupe très attachant. C'est de la merde, Corinne. Merci, au revoir. Leur habitat naturel est formé d'une multitude de petites alvéoles dans lesquelles ils accumulent toutes sortes de débris. Ces constructions rudimentaires sont constituées de petits branchages glanés pendant la saison sèche et méticuleusement assemblés entre eux. Et action! Les mâles sont reconnaissables grâce à un long plastron poussant sur leur partie ventrale et changeant de couleur au fil des saisons. Coupé! Les femelles, quant à elles, présentent généralement un pelage plus volumineux et bouclé. Super, maintenant ne regarde surtout pas la caméra. Hein? Non! Oh, mince! À l'approche de la saison des pluies, les jeunes mâles se répartissent les territoires de chasse. Non, c'est mon territoire. Non, c'est le mien, c'est à moi. Non, je l'ai dit en premier. Non, c'est moi Non, qui l'ai dit en c'est moi, premier. c'est à moi. Celui-là, Non. celui-là. Dans cette lutte impitoyable, certains doivent s'incliner devant la loi du groupe. Voilà, c'est la loi du groupe. À présent, tu dois te trouver un autre troupeau. Tu es banni pour toujours, mon vieux. Ok, d'accord, j'ai compris, super. Et ne reviens jamais. Oui, bien sûr, je suis banni, c'est normal. Le vieux Balimba entame une longue marche solitaire, à la recherche d'un nouveau troupeau qui voudra bien l'accueillir. Mais il a déjà faim, et en cette saison, la nourriture est perchée très haut. Les points d'eau se raréfient, attisant les tensions entre les clans. Mais c'était à toi de recommander, Pumba! Eh oh, on est dans le même troupeau. Merde, enfin. Ainsi va la vie du troupeau, sans cesse en quête de nourriture. Débute alors la grande période des transhumances, où les mâles dominants partent à la recherche de nouvelles terres nourricières. Mais au confluent du fleuve Katango et de la rivière Samburu, l'hiver pointe déjà son nez. Il faut faire des réserves et préparer les nids pour l'arrivée des petits. Chaque individu accumule alors des milliers de feuillages de différentes couleurs qui serviront à la construction d'un abri douillet et protecteur. Tiens, Machimba, voici du feuillage pour notre progéniture. Ah, merci, Kalumbo. Je t'en prie, je t'aime. Ah, Pouchanka, mon petit, vous m'avez trouvé du feuillage? Oui, mais qu'une seule feuille, malheureusement. Bon, c'est pas grave, ça ira. Merci. Les nouveau-nés du printemps dernier sont déjà grands et achèvent leur apprentissage de futurs prédateurs, car, ils le savent, dans la réserve, seuls les meilleurs survivront. Mais revoici déjà le printemps. Les femelles se parent de leur plus beau plumage aux mille et une couleurs, dégageant un musc odorant pour attirer les mâles. Le jeune Kimbo a justement repéré une femelle. On pourrait peut-être se reproduire tous les deux, Simba. D'abord, je m'appelle pas Simba. Ensuite, je m'appelle Corinne, si ça te dérange pas. Non, parce que comme on est en pleine période de reproduction, je me dis... Oui, peut-être, mais enfin, je crois surtout que c'est tes vacances au Kenya qui te sont un peu montées à la tête, Ah Jean-Patrick. oui, c'est possible, effectivement. Autant pour moi, excuse-moi. Pauvre type. C'était vraiment très intéressant.